Phaimani karon hwnkhe media person rokno puilano hambai yapharo tei joto ani kormi rokno tei bai sono bachwi sono asa kormi rokno hambai yapharo ani khabai khukbai. Ebong chwng tini phaimani karon hwnkhe chwng aswk din kolokma naidi onek jagano chwng deputation khlaikha, district wise khaikha, erpore director office o khaikha, hwnkhe director office o khaimani yagulo project wise khaikha. Project wise khaikha, aboni pore chwng kunu phol maya, hwnkhe erpore chwng koyek din age director office o thangkha, hwnkhe borok sao. Borok sao aphuru teksa naikhe chini bibhinno rokom somosya tongo, phone ni somosya, chini dim ni somosya, bibhinno chanani somosya, amorok khe chwng sa saliya. Hwnkhe bibhinno chwng sara dunia kam khaiwi asa, ongnadi helper, worker, bibhinno kaj khaiwi buini onek kisu kormochari rok beton bari rikha. O swkangni dophalo hwnkhe kisu din age SPO rok bo borok 12,000 khlai barijakha. Hwnkhe chwng aswk din ni naidi onek nasing tongkha, budget adhibeshon paikha, budget adhibeshon paikha khe nasing tongkha, aphuru chini kok uli khaiya. Hwnkhe tabuk rajya sorkarni adhibeshon choli tongo, aro bo chini kok uli khaijakya. Hwnkhe aboni bagwi chwng maniliya, chwng onek borokni aro no apply khaikha, director o thangkha, DM o, sorry, DM office o bo age kisu din age chwng deputation khlaikha, joto jaga no chini je manthai khlaikha. Hwnkhe chwng Delhi porjonto thangkha, 2023 ni December 12 tarikh o chwng Delhi thangkha, Delhi bo jontro montro khlai phaikha. Hwnkhe abo bo kunu phol maya. Hwnkhe aboni bagwi no chwng naidi, tei bwswk nasing tongsinani. Hwnkhe aboni bagwi chwng maniliya, chwng oro chini Khowai district mili laiwi tini rasta block khaina hwnwi chwng prostab ma halaikha. Hwnkhe tini chwng abono chwng o jaga o Diyo, diyo. Chwng o jaga o oborot khaimani yagulo chini oro kunu chini department hoite, jekunu minister hoite phaiwi, jekunu MLA hoite phaiwi, chwngno signature riya porjonto chwng oro tongnai tini. Chwngno pujani ageno beton bridhi ghosona ma khainai, chwngno ghosona khaiya hwnkhe chwng tini oroni kutulya, tei oroni thangya chwng thuna nangkhe thunai. Chwng o jaga Khowai Belphang bari o lama kasui tongo highway road o. আরে দিব তো, দাঁড়াও না 5 মিনিট। দিব তো, যাইতে না করছে না তো। না, কইলে পরে। Bibhinno rokom somosya tongo, phone ni somosya, chini dim ni somosya, bibhinno chanani somosya, aborok chwng sa saliya. Hwnkhe bibhinno chwng sara dunia kam khaiwi asa, ongnadi helper, worker, bibhinno kaj khaiwi buini onek kisu kormochari rok beton bari rikha. Bwskangni dophalo hwnkhe kisu din age SPO rok bo borok 12,000 khlai barijakha. Hwnkhe chwng aswk din ni naidi onek nasing tongkha, budget adhibeshon paikha, budget adhibeshon paikha tongwi nasing tongkha, aphuru chini kok uli khaiya. Hwnkhe tabuk rajya sorkarni adhibeshon choli tongo, aro bo chini kok uli khaijakya. Hwnkhe aboni bagwi chwng maniliya, chwng onek borokni aro no apply khaikha, director o thangkha, DM o, sorry, DM office o bo age kisu din age chwng deputation khlaikha, joto jaga no chini je manthai khlaikha. Hwnkhe chwng Delhi porjonto thangkha, 2023 ni December 12 tarikh chwng Delhi thangkha, Delhi o jontro khlaikha. Hwnkhe abo kunu phol maya. Hwnkhe aboni bagwi no chwng naidi, tei bwswk nasing tongsinani. Hwnkhe aboni bagwi chwng maniliya, chwng oro chini Khowai district mili laiwi tini rasta block khaina hwnwi chwng prostab ma halaikha. Hwnkhe tini chwng abo chwng o jaga o Diyo, diyo. Chwng o jaga o oborot khaimani yagulo chini oro kunu chini department hoite, jekunu minister hoite phaiwi, jekunu MLA hoite phaiwi, chwngno signature riya porjonto chwng oro tongnai tini. Chwngno pujani ageno beton bridhi ghosona ma khainai, chwngno ghosona khaiya khe chwng tini oroni kutulya, tei oroni thangya chwng thuna nangkhe thunai. Bo jaga o nok bo lama kasui tong. Chwng o jaga Khowai Belphang bari o lama kasui tongo highway road o. sorkari.